para. Udah mau jauh harapan. Ya harus tawadhu kita. Harus artinya merasa lebih daripada orang lain. Nya katutuhukan merasa lebih pada orang lain dan merasa orang lain lebih hebat daripada kita. Nya bakawan kena lawan nang anu menyayangi, lawan nang tuha menghargai. Kenapa? Karena inya merasa bahwa inya pada orang lain. Dan ia harus kita latih lah. Harus kita pakai setiap hari. Begaul lawan bini, lawan anak kayak apa? Kadang merasa seorang nih harat sebagai kepala rumah tangga, lalu seenaknya, lalu sakahandakinya dah. Tapi kalau orang biarpunnya kepala rumah tangga, tapi inya bersifat tawadhu, kalau tanginya salah bisanya dan mampu mulutnya tadi minta maaf lawan anak lawan bini. Tapi kalau orang nang kada tawadhu, biar inya salah dan maunya unda kepala rumah tangga bapa minta maaf lawan ninya. Dah. Kada kawa orang-orang nang sombong ini bersifat yang mulia kada kawa. Mudahan kita diberikan tawadhu lah tinggi. Nang aneh lagi apa nah? Nang aneh lagi ilmu kada sombong ngabelang. Baca kitab kada bisa, baca Quran bajuju-juju. Ya kah? Mondok kada suah, majelis taklim jarang. Sekali melihat tuan guru mengkritik habis-habisan. Apa guru itu ya? Kata tahu di kampung keluar aja seorang nang kada alim, seorang nang kada tahu, alim kada bisa baca Quran juju-juju, sekalian sombong pulang. Ini kan aneh nih. Mun alim sombong ada juga tuh nang disombongakan. Ini kada sugih kada juga. Alim makinnya kada juga, sombong pulang naudzubillah min dzalik. Nah, jadi tawadhu itu tadi adalah sifat orang-orang yang penuntut ilmu dan harus kita baisilah, harus kita baisi. Tinggi. Karena pajar Ka'bah itu didatangi orang sedunia. Kenapa ya? Karena Ka'bah itu dataran yang paling rendah. Paling rendah, makanya nang berdatangan orang kan banyu itu mendatangi tempat yang paling rendah, kada maunya ke atas, kecuali pakai mesin maunya ke atas, tidak mau, ada yang menunjuk gitu. Pastinya ke bawahnya mencari tempat yang paling bawah. Dan tawadhu ini semakin orang nang tawadhu itu tadi, semakin tawadhu orang makanya semakin melejit ke atas. Coba lah contohnya perguruan memadahi nang kayak botol kosong tuh botol kosong nang botol ini botol aqua apakah kosong ditarik ke bawah semakin dalam ditarik ke bawah lapas ke atasnya semakin gancangnya ke atas. Jadi orang nang tawadhu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jangan heran melihat guru-guru Tuhan kita guru-guru kita tuh ketika haul sidin banyak orang nang mendatangi. Ketika haul sidin banyak orang padahal diundang beristilah kada, padahal diamploki duit kada juga. Bahkan orang-orang itu tulak lagi mengorbankan duitnya lagi. Ada nang hakun beristilah menyewa rumah keluar duit tuh. Kada disuruh, kada diminta, kada dijolongi duit, hakun orang bahari-hari sebelum hari haulnya mendatangi. Kenapa? Ini menunjukkan bahwa orang nang tawadhu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga orang nang baisi ilmu.
Kalau inya tawadu, maka orang akan mendatanginya. Walaupun jauh tetap orang mendatanginya. Kenapa? Karena magnetnya di situ kuat. Tinggi. Jadi orang katujuh itu kadakawa diulah-ulah. Kadakawa dihiri. Itu Allah Ta'ala nang mengatur hatinya. Nang menggerakkan hati orang ketujuh lawan sidin itu. Nah, itu kadakawa diulah-ulah kadakawa. Nggih. Allah nang menggerakkan hati orang. Nah, jadi orang tawadu itu tuh. Jadi mun kita tuh melihat paguruan ketujuh orang, ya kan, sidin ceramah, sidin tausiah, sidin ma'ajar, banyak orang mendatangi, itu menunjukkan bahwa sidin adalah orang nang tawadu. Ditangi orang, rendah nah dia ditangi orang. Kada kau dihiri ini, dah kau dihiri, dah kau Allah Ta'ala nang menakdirkan. Ansyada Syekhul Imamul Ajalul Ustadz Ruknul Islam Al-Ma'ruf Bil Adibil Mukhtar Sya'ran li nafsih. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ilal ma'ali yartaqi. Tawadu' itu daripada perkara orang-orang yang bertakwa. Wa bihi taqiyyu ilal ma'ali yartaqi, dan dengan takwa itu tadi dari tempat yang rendah menuju tempat yang tinggi. Ini tawadu'. Jadi hendak mulia, tapi mulianya di sisi Allah lah. Jangan maunting mulia di sisi manusia. Jangan. Karena mulia di sisi manusia itu hanya tipuan, itu palsu, kada asli dan kada selamanya. Tapi kita nang unting ini mulia di sisi Allah. Nah, mun hendak mulia di sisi Allah. Nah, adapun kena mulia orang ketujuh, orang senang lawan kita, itu urusan sekian. Itu kita kada ridha pian. Nang lain kada ulun penting. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar, dan ulun takutan lawan murka pian aja. Nang lain kada ulun urus. Makanya kan kita ke masjid itu ada 4 nang kita tawajuh hati kita nina. Ketika kita nih mulai rumah turun menuju masjid, 4 nang kita nih. 1, fokus hati kita, ya Allah, ulun turun berjalan dari rumah ke masjid ini, ulun hendak mencari ridha pian. 1. Jadi kita berjalan tenah, ada pembacaannya bahasa Arab, cuman nang bahasa kita jikin dulu supaya nyaman mengamalkan. Jadi kita turun tulak dari rumah ke masjid, nang lain tuh kada kita unting 4 nih jena. 1 tadi, ya Allah, ulun turun dari rumah ke masjid, nang ulun cari adalah ridha pian. 1. Nang kedua, ya Allah, ulun turun dari rumah ke masjid ini sambil berjalan toh, berjalan dalam hati. Apa nang ulun cari adalah, nang ulun takutan akan, nang ulun berlindung adalah berlindung daripada murka pian. 2. 1, ulun hendak pian himung lawan ulun. Yang kedua, ulun kayak apa aja, yang penting pian jangan muar lawan ulun. 2. Nang ketiga, ampuni dosa ulun. Nang keempat, ya Allah, ulun turun dari rumah menuju masjid ini, ulun berlindung kepada pian daripada siksa api neraka. Nah, 4 itu nang kita pinta ketika kita turun dari rumah menuju masjid. Entah itu berjalan, bersepeda, atau berkendaraan, atau bahkan pakai mobil. Nah, nang kita tuju tuh 4 itu. Jadi kita kadang mau urus niat nang lain, hendak supaya diitihi orang, hendak supaya dipuji orang, hendak.
Kada hendak nang lain. Nah empat itu je nang ulun cari na ya Allah. Ulun turun hendak ke masjid. Satu ridha pian. Yang kedua ulun berlindung daripada murka pian. Yang ketiga ulun minta pian ampuni dosa ulun. Yang keempat ya Allah ulun berlindung kepada pian daripada siksa api neraka. Mudahan kau mengamalkanlah. Arti kau mengamalkan tu turun ke masjid nang kita fokusakan itu pang. Nang lain kita abayakan. Lawan juga bila kita batulakan tu nah, batulakan. Kemana kah? Ke pasar kah? Ke kantor kah? Atau ke majlis kah? Atau mana kah? Batulakan turun dari rumah himba assalamualaikum kan? Di rumah nih assalamualaikum nih kita waalaikumsalam jar bini. Nah pas berkendaraan tuh jangan kada ingat membaca salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita assalamualaikum ya Rasulullah. Nah, bismillah lagi. Nah, kenapa jadi mengucap salam kepada Rasulullah? Karena ketika kita mengucap salam kepada Rasulullah, sesungguhnya Rasulullah membalas akan salam kita. Ada riwayat yang mengatakan langsung sampai kepada Rasulullah, ada yang mengatakan Sayyidina Jibril yang menyampaikan kepada Rasulullah. Intinya sampai, dan intinya apabila Rasulullah diucapkan salam, sidin pasti menyahuti, pasti menjawab. Ya, kita tuh ada orang berucap salam lawan kita, hukumnya apa inya nang mengucap salam tuh lawan kita nih? Apa guru? Sunat kelah. Kita nang menjawab bang wajib. Berarti mun kita mengucap salam lawan Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah, disahuti Rasulullah ada. Cuman kita ini narai nang kada mendengar talingan ini penuh dosa. Jadi kita turun dari rumah tuh hendak ke manakah? Jangan kada ingat assalamualaikum ya Rasulullah. Supaya selamatan gitu nah di jalan insyaallah. Terus wa minal ajaibi ujubman wa jahilu fi halihi ahwa sa'idu amis syaqi am kaifa yuhtamu umru aw ruhu yawman nawa mutasaffilun aw murtaqi. Sebagian daripada keanehan orang nang jahil inya betakun apakah aku ni daripada orang nang beruntung atau orang nang celaka. Eta jahil. Tapi kalau orang nang alim, kalau orang nang berpengetahuan agama, inya pasti maandak di dalam dirinya sifat tawadu. Imun hendak beruntung dunia akhirat, baisi sifat tawadu. Dan tawadu adalah di antara sifat Rasulullah. Apabila sifat Rasulullah kita hidupkan di dalam diri kita, kita hidupkan sunnah Rasulullah di dalam diri kita, maka janji Rasulullah apa jadi sidin nang cagar memberikan syafaat kepada kita nanti di hari kiamat. Kita banyak ya sunnah Rasulullah nih dalam diri kita, tawaduknya kita pakai, pemurahnya kita pakai, kada pemarahnya kita pakai barataan sekira ada nang kena, ya kan? Nggih. Barataan pakai husnudzan kita pakai, ya kan? Bersifat sopan santun kita pakai. Apalagi berkata lemah lembut kita pakai. Fajar dalam syair ahlal ya Rabbi salli ala Muhammad ahlal wara mantiqan wa asdaq. Rasulullah itu orang nang paling manis perkataan sidin. Jadi ketika kita berbicara kepada orang, pikirkan ini kata-kata apakah menyinggung hati orang atau kada, menyakiti hati orang atau kada. Bilanya cagar menyakiti jangan.
Jangan dulu pikirkan kata-kata yang sekira orang itu kada sakit hati. Walaupun dalam hal menasihati orang lain, menegur orang lain. Cari cara dan kata-kata sehingga orang itu kada tersinggung. Karena nasihat itu baik, harus dibungkus dengan baik. Walaupun nasihat itu baik, tapi bungkusnya kada baik, orang menolak wajar. Karena salah kita caranya. Pakai kita Rasulullah orangnya paling manis dalam berkata. Rasulullah orangnya apabila ditakuni orang dan sidin menjawab kada mau bebelakangan gitu nah. Pasti sidin menghadap dengan dada sidin. Bagaimana nih kita amalkan sunnah Rasulullah, akhlak Rasulullah, sifat Rasulullah. Mudahan kau mengamalkanlah. Terus kita bagaimana tampulu masih hidup, tampulu masih sehat, tampulu masih diberikan kesempatan. Yuk kita sebanyak-banyak mungkin amalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita ini merasakan surga sebelum surga kaina di akhirat. Karena surganya pecinta Rasulullah adalah ketika dia melaksanakan dan mengamalkan akhlak Rasulullah sambil menggenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannab apa tuh? Tata satu anunya nah. Fatajannabnaha tuh kah? Fatajannibannaha itu. Wattaqi, dan sombong itu adalah sombong, arti sombong itu di atas, artinya mulia bujuran tanah. Kan sombong ini adalah sifatnya Allah Ta'ala, karena memang sidin mulia, Nanang salah itu kita ini nang hina merasa mulia, nan itu nang salah. Makanya al-kibriya ini adalah pakaiannya Allah. Kada boleh kita memakai. Pakaian kita adalah hina. Nah itu nang harus nang kita pakai. Jadi ujar nang membaca syair, jangan sampai kita melakukan merasa mulia itu, jangan sampai. Qala Abu Hanifah rahimahullah ta'ala ashabih, aqdimu amaimakum wa wassi'u akmamakum. Wa inna ma qala dhalika li'alla yustakhaffa bil ilmi wa ahli. Ujar Abu Hanifah radhiyallahu rahimahullah ta'ala, aqdimu amaimakum, gonoli bolang ikam. Amaim itu kan bolang. Ganali bolang ikam disiden, wa wasi'u akmamakum, dan luasi, ini apa namanya nih? Apa namanya? Baju ini apa? Apa? Lubang tangan. Baju ini yang ini nah, apa namanya? Akmamakum ini nah, ini nah. Ganali disiden. Untuk apa? Ujar musannif, kenapa jadi Abu Hanifah menyambat seperti itu, menyuruh ini nah, tangan baju lah, lubang tangan baju ini nah itu nah, ya kah? Ganali jasidin. Kenapa? Supaya orang nang ahlul ilmi tidak dihinakan orang. Jadi kita jangan bingung, guru-guru kita tenang bermobil mewah, kendaraan mewah,
rumah gonol mewah. Kenapa? Karena sidin memuliakan ilmu nang ada di wadah sidin. Ada seorang Habib sidin berisi HP harga parak 20 juta. Kenapa aja sidin? Karena orang sidin kada denang pahamnya memuliakan ilmu nang ada wadah aku. Jadi aku nang sidin, aku nang memuliakan ilmu nang ada wadah aku. Neta. Jadi guru-guru kita tuh bisi mobil mewah karena memang sidin bisi duit. Mun kada berduit, apa nang dikata? Dasarnya memang sidin ada duit, lalu sidin memuliakan ilmu nang ada wadah sidin dengan membeli barang-barang mewah. Bukan sombong, bukan. Pakaian sidin ya kah bagus, rapi, mahal, bermerek. Sandal sidin bagus-bagus. Kacamata sidin bagus. Apalagi bolang sidin mewah. Kenapa? Karena sidin memuliakan ilmu nang ada wadah sidin. Nah, jadi mindset kita inilah perlu juga diperbaiki. Jadi jangan sampai kita dikit-dikit nyambati orang. Apalagi nang melakukan itu adalah orang nang berilmu. Ini kanmu jo. Mungkar mobil pulang ya, duit sidin juga. Pegerang. Tuh ja, mungkar anu pulang ja. Sudah anu kada diurusi, apa kita mau urus? Sidin tuh ilmu pasti ada dasarnya sidin menggawi seperti itu. Rumah sidin bagus, mewah, ya kah? Makanya hotel rumah sidin. Kenapa? Karena sidin memuliakan ilmu nang ada wadah sidin. Bila tulah ke majelis mobil nang lain tuh kalah berataan, mobil sidin nang paling harat. Karena sidin memuliakan ilmu. Nah, kaitu jua kita. Hendak tulak ke majelis ilmu di antaralah. Tapi mun kada tegawi ya kada apa-apa. Ini di antara kita memuliakan akan ilmu, tulak ke majelis taklim, pakaian nang bersih. Imbah tu pulang nang paling bagus. Jakanya tapih itu nang bemerek, gamis nang bemerek, dan sebuting lagi bajunya warnanya putih. Maksudnya menyinggung ulun atau ulun kada warna putih, kada. Ini memang kayak itu. Ulun belajaran manasik umrah, ada belajar manasik umrah dalam almarhum Guru Zuhdi. Nah, di antara adab orang nang ziarah ke kubur Rasulullah itu di antaranya berminyak harum, ya kan? Pakaian yang bersih. Bajunya baju putih. Kenapa? Karena kita memuliakan orang nang kita datangi. Nah, itu juga ilmu nang cagar kita dengarakan, ilmu nang cagar kita tuntut, nang kita pelajari, maka muliakanlah dengan pakaian terbaik kita. Neta, mun kawa tinggi, kada menyinggung kada menyinggung kada. Ulun terkadang baju nang lain juga, baju kada putih juga, pas takana baju putihnya rigat. Pas kada betapas saya tapi harinya hujan kada karing, saya warna lain. Tapi nang ianya pakailah pakaian yang terbaik bagi kita. Warna itu kan ya itulah mun kawa. Tapi yang penting pakaiannya adalah pakaian yang paling bagus bagi kita. Kenapa? Karena kita memuliakan ilmu nang cagar kita tuntut. Mudahan kau mengamalkanlah. Nang ianya tuh kita tuh memuliakan tuh nang ianya. Tinggi. Sama kita kitab. Kenapa? Jadi kita menandak di atas. Kenapa? Jadi jangan menandak di bawah. Karena kita memuliakan ilmu. Orang nang memuliakan ilmu, maka insya Allah mun kada anaknya nang alim, cucunya nang alim. Itu yakin kita. Orang tuh pecinta ulama dihormatinya, ulama
dibesar-besarkannya, diagungkannya, dihormatinya, maka itu ciri bahwa orang itu cagar beisi anak nang alim. Mun kada anak sidin, cucu sidin, insyaallah. Karena itu berkat kuitan. Kita ini baik berdaan, baik ini berkat doa kuitan atau doa kai kita bahari. Nang sini berdoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Qabul ya nang hasil kita nih. Hakun naja ke majelis ilmu, hakun naja i'tikaf di masjid, hakun naja duduk panat batis ya kan? Maka adzan isya dah kada paham jo ustadznya ya, kada paham jo ampih. Harus saja ceramah. Hakun aja balapah-lapah batis nak katur. Padahal semurat. Bah makan belinjo ya Allah setoples sidinnya habis soranganan. Ayo kada apa-apa. Itu berkat apa? Berkat kuitan bahari mendoakan. Berkat kai bahari nang mendoakan. Jadi jangan sombong kita dalam keadaan ini nah. Baik itu nang maajar atau kita nang belajar, itu berkat abah kai bahari nang mendoakan insyaallah. Wa yanbaghi li talibil ilmi an yasila kitab al-wasiyah allati kataba Abu Hanifah Yusuf bin Khalid As-Samti 'inda ar-ruju' ila ahli yajidu min man yatlubuhu wa kana ustaz Syekh al-Imam Burhanul Aimiyah Ali bin Abi Bakar qaddasallahu ruhul aziz amarani bi kitabati 'inda ar-ruju' ila baladi wa kutubihi wa katabtuhu wa la budda lil mudarris wal mufti fi muamalatin nas minhu wallahu a'lam bisawab. Insyaallah kita sambung minggu kaina. Adapun minggu tadi, minggu semalam minta maaf ulun lah. Kada bahabar kada turun. Soalnya mulai sore membawa anak ke rumah sakit. Sangkan tadi sampat aja sekalinya. Sampat aja tuntung, cuman antri obatnya lawas. Anak manggasak kada kau digasak-gasak, kurang meracik. Mestinya salah racik kehabisan. Jadi ya itu deh minta maaf kada bahabar para minggu tadi itu. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat badan, berada nang di antara kita nang garing mudahan disembuhkan oleh Allah, atau keluarga kita nang ada nang garing di antara keluarga kita mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Mudah-mudahan minggu kena kau pulang berhadir di majlis yang mulia ini. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiy al-Fatihah.